พุทธ บูชาคุณพระพุทธที่ได้ตรัสกรู้มา ที่ได้ตรัสรู้มา บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระธรรมที่ได้นำความสุขมา ที่ได้นำความสุขมา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณพระสงฆ์ที่ดำรงพระวินัย ที่ดำรงพระวินัย บูชาองค์กษัตริย์ บูชาองค์กษัตริย์ที่เคารพของชาวไทย ที่เคารพของชาวไทย บูชาคุณบิดา บูชาคุณมารดา เลี้ยงลูกมาจนโตใหญ่ เลี้ยงลูกมาจนโตใหญ่ บูชาแด่คุณครู บูชาแด่คุณครูที่เอ็นดูสอนศิษย์มา ที่เอ็นดูสอนศิษย์มา บูชาผู้มีคุณ บูชาผู้มีคุณที่เกื้อหนุนด้วยน้ำใจ ที่เกื้อหนุนด้วยน้ำใจ มาลาพวงดอกไม้ มาลาพวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา มาตั้งไว้เพื่อบูชา Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo